khangaba lai boy aina ne takpati ne temi nupi nang na takpati liam jaba liam janai leiti khangaba tau ba ya ina ne pangtong tor kanu khangaba ai suning da minate isakti basanate iral like da basanate lighting height da basanate khongkham aduk cha da bagi tanja pangdamani kabal song ba siyawde lying ba sate abhaba nu pari pami masak khazab su pami aina wa khal khal gai da nupa pangdamani online da shopping tawbago booking tawbago aina nang busu leidoini thoibi na khamba pambago nungsi jabago aina nang busu yam hey hey nangonda longjari I say nangonda longjari Lahogi chang on badabu kari noigi thermo temperature chang bra haisa akhoi di line ne khunna ne thammaga dum haibige kyam sai sa de adudi hairodana aise kyam sai sa de ja nungari ba ai dum hingeda ashisu hana gumna dum phajarame nangde yum palawada pandrida nursing thigno hoi khoi sai da sakti khange ado noi hero fajaba nupi da chopada adu koi de shok padi akhoi sai chiresu thisna se sna ya jare hari pa nangi ni khalli banum shiva kanada ina pi thogni thamoy da latno da thamli bani kanana lova yaroye pakhat num shiva miroi atte ka hangda yadaba aiga koinariba nupadugi maming leifam mama mapa loina khanghodradi horeni mana bising na hanga adi ai chopoidra